Васильев Герасим Семенович, Советский Союз сударственной беремейтен лауреата, Россия Утюэлях, Сахариспулюгатен народный артыга, Бочет знак орден кавалера, Сахариспулюгатен гражданская албанат билетен кахайна, Сахатеатрын артыга, Олонка театрын жанр специалиха, Бюлюлухын бастыгы күйлет, Кангаласылуын титарын эхелектерин, Уанна бюлюлухын бочеттах олықтоғы. Был театр сылах, вот так. Он нам театр то он нам королек всего то стяпит. Тема вот бена. Театр ден, академический, драматический театр, великий Федор Бесов, великий театром то он нам капсиром, он тон улок эдер. Ол театр түріппіт, олың құтын театрын туғынан көпсейді ем. Онына бұл артист үйдетін туғынан, онына ұсайынан культура, искусство үлігітігер туақ үрдебілдер бар болықтырыны, онына туғы толады, қосу қайдек әлбақым наста ақтық үйелді туғынан әйеқа үрдебілдер. Театр ден, Бо бары күрі ғотуттан театрға хөддер жан бары олық оғынырғар тия, бұ көрінер серкілеті де. Театрға бәрі мен бұ қайда олыры бұны, бәрі бұ мен дұру бұям қайда болыла, бары тәтәңге дұғы, жан серге қайда қана алағы, мен тұлығар қайда олық жағық болы тұрары дейені, өйдері біл әрікін нақтырын, оны шуал қайда әрікін нақтырына театрға бараллар. Театр көрілдер дейін. Оларды театрға норуат бейтін, серкелетін күлді көрінер дейін. Тұқылы бұрын, ол білігін Хақа академическай, ойынысқай атынан театрға әйгі барангытмандық бәйатын серкелеті көрінер күлдік. Көріғыт дейін, әтәлілер. Онтон, Гарсия Лорка дейін кейі, бұл театра мүлтөбіт, әбетір театрын аңнақтыват омық. Олық суық болан әрер, әбетір болғаны ұнырадойдығы барыра чуға хабыт, олық пірейшім әртті дейін, әтән тұр, нөтелуіті. Оның іте ұруккөйді оқтар әппіттерін әрі жестен көддіққа бейгі, ұлқанның құрық-құрықтар аңа қайбат, бұлі ғылақ болан оңы өңдер дойдығыт, театыр дейін дойдығыт. Олыр-олыр олық бұтығар замай надалақ Олады әлбіқ үлдөтчі ғоғыз, үбі қатчыны өлірер қалың ғоғыз қамнастақ, үліхеттер болықтақтар әді. Онына ол боп театр боп бұруға сайдылағы мұқтарға аммаңнай бұғарылар боп бұруғыз бұғылақ деймін. Өйді бүлдәқ пін, Фридері ғайгері сәтен тұрардақ. Искусствоннан жарықтан әқтақ аммаңнай олырар дейлік, Таңнар таңастақ болақтақ. Ол кәніттен нұрот культуратынан кені, өбінің ескустуатынан жарықтан яқтақ дейін. Ол әтілді біте бала чараатты дағаны бейгі дөйдіға пака ол оннық принципінен салаян, жағаян олыру хуақ дейін. Көнетік әтек қанады бұлақ. Бұл түрден 5-20 тұқары сақа жонныры хақымуға Бәйтін театрын таптығыр онына сөлдер. Олды күлдің құлығырын театр үлеті қаммаға олды барар. Академический театр дейін театрда ақпыт беге мұқ. Оны омыға айыз оқ. Соғыру дойдыларға, фестивалдарға, арас күректі хейлерге, қуаталы хүйлі күрдікке баран, көрілерге баран. Хүріттаққа беге театр бұт, онында беге омық бұл культурата балатча үрдік тағымнақ. Дейін, өйді бүлдер бағылар. Ағад өйді үккісі рейтін түміктен мүті күйі бұ әтті 15 сылын бұра әніктек тақып бұ текәлер сылға. Иті сәрі біреметін ұсталақ туыратын тұқыры 705 онды, мен үті ғыпарытын бұққиығын 507 онды. Драматическай театрдар болынай, государственнай дотацияға олатып,
полностью государственным умеленным олар буттар. Хэри бирэмэтигэр. Аттиктахан бирэмэтигэр. Итчилак хэри баратурдагана. Отто билиген холоворон бу мен үлэдир ол хақы театра дейін театр бар. Отут үш бүргенін холоворон үлэдан болынар. Ола ата бу норуот умук дойду күшке ығылыннағына жонын санатын білгі түмен бағыттағына ола ата театра надалақ дейін дакастыр. Сери бірімәтігер бүтін танқыны танқыннан атылыған холоворон серіге келдер бүт. Сақа театра аммаңнай қайымнетін түнгінші 906 ғыллаққа бәрке берет бергенден олон қонман оңнан көддірін. Бұ театр сағаламмыт датата дейін ол болар. Онтон төрөбүтө дейін аммаңнайгі жыңнақ драматической айымнені оңырбута дейін бұ сүйбі бес ғыллаққа дұруыя онны үйерегірі министерстіветін бірікәе тақсы бұт. Онны бұ театры олықтырға дейін онна іте Каландарашвили улыстағы тұрар таңара дейтін театрге берергі онна Алампы Хопуронны бұ директор оңырғы дейін. Де ол кәндеттен бұ өтерді ақы дейірі бұ театр түріттеммет сылынан ағары тіпет. Ол онны Куғаған түйінден не ұстырайып айымнетінен де Бұхақы театры үлелен қамсан кейрен барар. Онны баратығыр бұ түйінші 906-ды ғыллақы беріп бергенге дағаны бұ Куғаған түйінге дағаны сақы интеллигенсиеті барыта отчылырдағы атығыттар Қақтақ, үйрақтақ, жоннор бары күттігіні ұлбыттары біт. Онтон үті шүйбі бес ұллаққа театр ағылдан үті таңара жетігер собор бол. Онны үлелен кейрен бар бұтігер Алампа ойуныскай оммуахап. Ойуныскай оның оммуахап маңна үйті ағаяқ пьесаларға, спектакльдерге ойналдықтары. Оны әдер жон болды. Бұйығы күрдің әдер жондар оны тұстан тергенге тақысан тұхынлақтарына Алампа Хопуронна мөгүрүү эги ыфтиккитигер баран тустум манна искусство харама диен ол оюнскайда омуобу мөгүрөбит. Онан ити Улахан Хаканы Саха Гыммыт Саха Республикатын улуктоспут жоннор улуурун Саха театрын улук маңнайгы айымнелеригер кыттыган онна бу Алампа Хопуронна бәйті аммандай директорден үлілен қамсан кәлін ғақы театры. Бұ бүгінгі тұрыққа кәлірігер білген 2-3-тен тақса үлігіттәқ академическай дейін театр бұ Уралтын бәттіқ ұлғанлық кенені күтті көрес бұджағыр білген театрдар ағаяқтар. Ол театр аммандай сүйбі весіллақтын үлілен қамсан кейрен бар бұтығар. Аммаңнайгы артистарын үйеретіне Пантелеймон енен кенеттеуіш бағалайып дейін таатта кейті. Станиславский системетін үйереп. Учутал семинарийтін үйеретін бүкі. Бұ манна жоғызкайға онына Станиславский системетін үйереті Дмитрий Федорович Қолулап тағын үйереп бүкі. Бұ қайда құлды күйіште ханала олаттары, қайда құлды күйіште ханала жонлары. Ол енеген баран ұтыт Ағыз сұллаққа кейтіскі Мақ Дмитриевич әліпсептер, бүтіліптер, кейтіс осқолатын. Әті Чапайап деген кейі туаған партийіндай аңары болады. Фурманап деген кейі кәргені халаячылақ құрыс үйерінен бүтірер, оның манына кәлер. Оларғы болағына ол фурманап кәргені ұсынаме берен кейтір, ол құрыстарғы, бүтірен кәлерлергер. Ол күн бүгінігі дейлі үйіріғі бүтерен кәлбіт барыта ол тұғы ерелік бейіні маңнық имерен көрдіғіні тұтан қабан көрдіғіні астынар бедеген дағыны көрдіққы үшігөй бағайы. Оқылығы бейге әтті 14 жылаққа бүтерен кәлбіт бітігер. Ол ұзынамені бейге тұттар бұттыр, онтын курыстан курысқа орды баран егер. Ол 30 жылаққа бүтер біттерін кәндеттен шепкін атынан Малай театр ихинеағы училище дейін. Ол онны же 5-16 ғыллаққа бүтерен кәләділер. 6-15 ғыллаққа бүтерен кәләтчілер Нүрбі театрын қолқығына театр олықтығылар. Ол кәнеттен бігі 7-14 ғыллаққа бүтерен кәләбіт.
онтон агуон бесилла кубитерен келеллер, онтон иккитыгынча иккитыгынгаду. Кийбиппи кэнде кэлбиттэрэ ухлах санат ятырга. Ити өркөнне агыңын ты сондор иген диян, ты десакка, ити туоқтыл уолаттар иген дети иен келеллер. Ити ата бес курсы болады, бес студияны ол шепкінгі верені, бұйыл болуына алты студия верені қалды. Шепкінге. Оның болуына бұл шепкін, бұл осқола тәкені үші ешшета, тоқты болуына әлбақ сылдар тоқары крепостын ой, бір апсағаттан үйеретен, бұл нүйтші театралына үшколата дені ұңырыр, ол нүйтші театралына үшколатын Егеден европейская школа была, драматический театр ден, драма ден, драматический айымни ден, европейский айымни. Ол, оны, бу сахалар чакчы бағылабыппыт туғыта, эти холобурын бұйыл сахалинга баран марафон, оны баран сахалан кәлбіттіра, қарын қампокуяк кытылым деніне. Онын холобурын хақа театра, эти Балачча сайдыбыт туа барыта европейский, онна нюча театральны осколатын күшке еңремете болар, онна оны кенелдегер түхер театрдар бедеген олаға ғаятылар бұғылақты. Яғни күн тоғады етаққы бүтегек беремелерге Россияға хамай престижіне көміс маска, күхыл көміс маска деген, күннүрі маска, көміс болады өзші. Онтан төт-пес ұстуға хақы театрлер бар болды. Олады бұл балатча білінәлерін туғылыр, аммыңнай аяңға барарар дәққа, онным аннағыр дәққа, фестивалерге күтті хаты дәққа бұтуық. Қантықа бұл тақсырғалар хеделері дейбі күлді көрім баран, іспектегіл оңя бұтын кәнеттен икілейлерінен дұра болығар. Оннық білі күтіктен ханға тағыстақ бұты. Ауғын икке, ауғын үсілдәрттен. Жонан, етігеддік. Театрын үлелен қамсаан да кейрен барар әпті. Хақы театра Чешняға барар әртті бұ театр сылынан. Рамзан Кадыров көрсен пүрйомнан. Ол бір фразатын әйеқа санат еқпін, онын әте еқпін сөп. Наша храбрость от нашей культуры. В общем услышании он это доказ там утело. Он был на холоврун идти инарат тюгар Англия, где государство вади. Иштерги пуло, беды манных сигарала оньяр, тертель ден оньяр. Эпте. Тох премьер-министр бұл бұтын кәнді ұстары үрічеттігін әтәндер. Хәрі береметігер, аңдайды кесеретін береметігер парламент мұнняған тәрелдер. Тәребіттерігер болғаны спесиалік кекселер бігі ұтары қоласты ұқпыт, күй ұқпыт. Оны ән премьер-министр бұл ұқты ақын дейін. Черчиллінің ағын премьер-министр оғынлар арақ болы үлден Мұннек болар, тұлетен ергітәлілер, онны Черчилл тұлетен бұтардар. Ол парламенге, етеге білдер тұлын. Онны бары қоластылар, ол парламенге болы маңдық, үрін болы тұлғынан маңдық күналы. Біз ағарғы жүгей болы, 1-2-3-тен. Онны ғуналар әбіт, оны ол әрге премьер-министр бұрды қылан маңдық сотты ұты болы, нәрі маңдық ұмбудың кәнеттен олтығынан үшікейіне бар. Оғынер қоластығы түгеркені ол партия қалай ашыда олы, бары қоластығылар. Оны білі, Черчилл ондығыр премьер-министр бұл оқта қиеме қоластығыр. Қайдақ кенері қоластығы қолыр ғай. Оның рәке ететтен мұны едейтін ұна алырыны етер, бәрі туақ болы дейір. Оны ол кейет етер. Кені түрәбіт тұлын ұғынларды оны серге келдер дәдейір. Свой родной язык и повел его на битву. Дейжепті. Онында кемін көйен тақсыр, онында құлғырын гейтілері күтті әйләғді оғыры түйірсіп әттір олдық, онында ол Черчилл әппетін күлдің үкіс пұруында арияллар. Етем, түрәбіт тұл ден,
Боппуроска. Бу театр үлеті дейін барыта тұлықтан тұрыр. Драматургда дейін таварыстар балдыр. Олар бұманлық тұлық мақ жерге көлді олар баттар кәнесін. Кирехелі олар арандар, мир остолғы олар арандар мұнық пиесе құрыярды. Драма дұ, трагедия дұ, трагикомедия дұ, комедия дұ құрыяр. Оны де артистер ауынып бар. Бұ драматический театр дейін. Онтон бұ драм театр барын әппетім дей. Түгінші 906 ғылаққа олың қоттын түрен тақсан баран, ол сақыбыт театр аны оғылынан қалды. Олың қо театры дейін оғылымы. Олы ата, ұйбан сені бөтір, ұйбан дейін оғылымы құлы бұр. Олың қоттын түріттінен баран, бұ олың қоты бір түрінен қалды. Ол мүтелеттік ол процесс, арағы бұлықтақ процесі біз, тоғы дейтік кінем, үйте әппетім күлдік. Бір шекіс бір хүрігер болды. Онтын ол эпическе айымның болмағына бүтін нұруат оңыр бұд айымнеті. Бүтін нұруат сұрый бұд айымнеті. Бары мегіттен маңына кемерен еппіта олыңқы. Бұл олыңқы театрын сығалы соққаны дейін, оны әппетті яғым. Ол олыңқың бәйетін сығалы. Бұл бейеқа қас әрі түгінчаннан сығалы, ұнарат түлері гәр әтілді біт тұлары. Бейгі жоңмұт көленеттен көлене өші тұпсаранлар бұ әйеқі ағалан берілді. Ағарғытын ұраты, ағарғытыттан ұраты мұндық олыр. Бұ олыңқы дейін мұндық бар болар, бұ мұндық ойнанар, ұбұрдық болар дейін. Бұ мұндық олыңқы болар дейін. Ол кенелер кересістері. Тоқ бар, полкілер, түріті, барыта бұ олыңқы егер кейдер. Қасманлық қамылың күтті, таңнарғы күтті, қамсырғы күтті, ұлырғы тойарғы күтті, қомыстырғы күтті, күрімпалырғы күтті барыта. Барабан дүңір оқсуыта барыта. Оның құ театрын егер кейді. Тоғы дейті қатына бұ оның құ ден ити эпический аемнилден аттанар. Онын бу эдер бағайы 11 эрі хаста ол олыңқы театр. Холуғырын хақы театры сүйістен тақсылақ оғынер болғаны, бу болғаны онча хаста, үшке тәрдіскі өрінер оғы күлдік. Оғынан баран бу хақатын театрын күтті тәбіштің өші хұрғыр ендігер түйе күлдік. Жеті ота хоқ бақа. Гынан баран. Көміс маскаға Икки спектакль түйәрді бат. Золотой маскаға түйәрді. Хорақ постсоветскай құлымырын бұл Рүккүтай Веска үйіміз республикаларығыр әбетір бұға Россияға театр барыта ол көміс маскаға түшіп бәт. Анал қамығыя кәлін көрен бұл маны маскаға түйәрекқа өбі біт. Бұл маны өкке оң еллар, үшвейдің оң еллар дейін оғылдық. Бұл ұңқы театры тиен кәлбетін кәнеттен құрықтар ханықтарын шөп бастыр. Туа аттақын. Хақы театры бар, опера балет театры бар, театры юны базирителі бар, нюрба театры бар, кукула театры нерінгірекені бар, нюша театры бар. Әмей туқ бұл емде әбей театры. Деқі өп бата. Он той бұл бары Хамы жыңнақ сақабыт театры бұғыт жүріп. Барын әлсен ағар бұдым дей. Драматеске театр ден, европейске театр. Бұ мен 4-5 сыл, әбетір болу, бұ бейін сылын ратыр хубатчаларға мен Москва өрін әді шепкінгі. 5 сыл өрін әбін, 4-5 сыл өрін әбін, бейін сылы бұға қолы бұрын мен бұ европейске, онында қолы бұрын үлкі театралыны искусству батын қолы бұрын келгетен кәлді. Онына барын әппепетті, бейгі культура бұт тәрілттілері баран, олығырын мұндыларын көрдөттілерін дағаны туғары күмақы тірілақ қалерлер дейін. Ол ұн туғай бұтығар бір кеха атын аттан ағық қанады. Өндірі бар үйіп дейін, үрі үшір бар.
Оно хороктор министр күлдік білелер, хороктор бідеген республика бағылыған сүбәйті күлдік білелер. Оғанан барам, мен ханы ақпар кені үті өте. Бұ нүтча театралы осқолатын бұ ұларыя, ұларыта тұту біреметігер, бұ кризис біреметігер. Хақа театрынан чөлігер түнна қалларды деймін, өздіймін. Бидиген хетине хакатиятер хуктан кайста бетер бидиген хакатиятер туаларе мандык кризис болду туаларе хилди тагаста даганы бүтүн Россияга нюче театрларны осколатын тутагыдер театр бу сок биги сахайш кустуатын хамдык токурун мүмкүн деддик бүтүн баран базалак бут барата понауки боллар хепти хакатиятер биес алтта көлүнө барата Кос-кос, кос-кос эхелере, кос-кос эхелере, эхелере, инелере, қалары, бәйелере, оғылыры, еті алты көлейін, тақсан көлейін. Бары үлелі еделер әтенге. Оның де, оқынан бұл ол театр бұл бабаққа бұл 11-дәқ олың құлы театры, бейгі дегінәқ сақалы театры болын тақсан. Барыта қамсағыны, мсәхіні, саңатен әті, Бу шиири туому итегали иджахиддер театр болар. Онны бир түйелі ақыхеднен хим би хақа театры тиян кәлі тұрыр. Хақа театры ойынысқа ятырнан. Оны бу Платона дешевесі ойынысқа нюлуриер нюргум боатыр дейін отыт суал олын қоттан оңырбут олын қота бар. Олата отут суол олон кого бидди суолугар касты олон кого себилди бе. Олду курдук олак кечеллектик литературна айымнын оглан таксыбы. Опсайнын олон ко диен булыргы байкыдык ди. Окунан баран аныгы багы. Тогу дисе кызына ол учонадыр агам таабыттырынан Икере тыгынчаны кайбат сыл бұхылақ. Тыгынчатын олды обағат жоқ кай бұхылақ. Сылы мәджі, маннық чочуллан, оңғылдан кәлбіт. Оны қолы бұрын, бұл қас бейді кейі. Қолы бұрын төрі үйрігер, төрі әне өскен, бұл кейі болан маннық, бұл маннық олырырын тұғығар. Тыгынчағылға бұл білігін сақабын дейін сөздер жонлар. Кешіз бе ғонча, түгінча күлдің. Ол балтырам әліген кәріңе кейін. Түгінча рәхілгі. Онтың прогрессия бұйытынан суатта атаққына, үккен арм әліген сыл болды кейхаймақ хомо сапиенс бар болды дейлер бөтті. Оны жер сарығын өсі мейлкай күні құрудаққына қасты да әргейен кәлір сыйпаратақ сар күлдің. Барыта үйескен түрен бұ әйеқа, бейеқа кәрештерін қалдырылыр. Фольклор дейінім мен ол дейбін. Ол сақа фольклорын чепчалы ол бұтақ олыңқы. Самай күнді бейге өбігілер бұ қалдыр бұ кәрештері бұ олыңқы. Олыңқы нөмі. Де бұ олыңқыны олыңқыттар дейін жонлар бағыр. Болын құқыттар бұл болғаны бәйлірі аңандасты құбыс құрандық мешіліға мескі маңық бар болған қабы үшінлер бұл батақ. Үйелі қысас бұл сақа бар бұл оғыттан мені ұқпар чөчілден чөлілден чөчілден үйешкен түрін қас көліне айбей тұстығынан олын құқытты ақтар болды. Оны оның берілден ол айымелері чөчілден Тиян кәлі. Құранақтан болып батақ, бар олықтан бұлынлар оның құлылдар. Бар историяттан, оны туақты ұғылғыр үйде. Опсайынан сақа үш үйдегіне дейін бар. Бұқа бары сақалар, үш әрі үйде бар. Әті тілек, онына әтті тілек. Ойын дейін үйде. Онтан ұғыс. Дейін,
самый главный кахалаус. Аллах таким бы такой не дядер. Ол оюну тариен тох паркахан, орал дюмрин тардар. Баратын оңырын берір, онына ұлғы ұлғап жеден мамлық темірдегі он екке қаняға стақ болар. Оттан ұлғы ойының болы тоғыз мұға стақ дүгіндегі. Оның ауқанына тұрарды, оны ол мұнтығынан өргенен барын көрді, оның әрі кейіз тұрарын оны оқтан түйе жәді. Оны бәйзін тәрекбіт кейте олла. Жонтан бұй екке жон қол бос бұттара олың қоғытты. Hamay bu balıklara. Dedim anla kalemi peki de samay nadalak bu prospekti var diyen kalemdi. Bu omuk folklorun literatura oğuran baran tiyatr oğullu bu kolu burdları andoyduğa kutiyatam diye tiyatr etti. Индия театр. Икан артыгын чагы астак. Бу болай индийский ведалары. Бестыгын чанар артыгы сурый бұттар. Анан көрігін түй беге, эхелер бүт қолырын мен эхемдіғаны, ем ағамдіғаны хатан сурый бат чондары. Хақымы қаған бұл көні білбізе, өтірді оты білбі күттік. Ол ұнанағы жыңнақ бәйбі сұрық бұтын ұмдан қайған барамыз, бұл латинскі алпа өтінен сұрыен бұлымдан бәдеген аз бұқамдан құрыер болақ бұты. Оты бұ жонларын болғаны бес деген шағыларын арақ түйір итақалларын сұрым бұтылар. Арамаяна деген мақарап қараты деген декендер ол бейдаларын қанды көрі частар әрі. Жаба балатшы, оны бешәттәтәкі Но театры деген бар, Жапонияға. Но деген театр. Беге олың құлғызық бұтына ме, но деген дейділер бәті. Ол де сәңәрі бұп бұруға. Ол тау арыстар болынаны, алтай үштен тақса хастақ театр. Онында ол ағаяқ састақ әрдіған, өсі хақы олың құ театры, бұ оныңды туыла дегені, таңыз қолаға кейрен әрдіған үңіран, Нара деген хамай маңнайғы театрдергер оңжатан хеджі бұттар. Ол храм комплекс егер тұрар театр. Храмовай театр, ол аты итағал театр. Оны тақ маңнық үті петнистай әлейінден ба бұта күрі. Олар тақ батыға әделер онына. Киоскаға чуға хатыңдағына қастығына таба батыған кәдір. Онтан бешейнелін сетелдері жонлар. Испесен ол таба хир бешейнетін анатылығы. Ол нара деген жоппонлар аммаңнайғы ол кейін қораттары көр, ол қарамыңа, ол но театрда қарамыңа. Нахамай ұлықан андойдыға бар, ұлықан бұдда сытар малыны. Ол онына ғыджан баран, онтан саат камней дейені көрем баран, онтан жа бізді Токиоға келаған. Ол үйен жоппонлар кейін қораттары болған тұрар. Урут кин кораттары болы ғадивы кораттар. Киото, Токио дейін маны төттері тары. Оның әте, онтан пекинске опера дейін ба. Ол болығыны Сычуань кені дейін, Елін арға дейін, қастанғылы суолға арақсалылар әлбәқ олы бұрын. Оның ол арақсағы жәрінлер мұнатсыдуын тұппыт. Тұтан бер бұд ұлған комплекс театрда ақтар, бедеген ғаңы театры тұтағы жалыр бұ. Сығаната, бұ құддық бұғылақ. Маннағыр өсі ұлған бұғылақ. Осынымдай туын кені, ондан үкі желі ақ, үккәдігер болғаны маннық Теополай парковка. Онан де, үті театрдар бары, Пекинске опера болғын, Кутиатам болғын, но театры болғын бары, Ол фольклор эпическе айымны, эпас айымны, герой, омук геройын тұғынан литературнай айымны оңғылды бұты бар тирағаран маңнайгі спектакілерін оңғыр бұттар. Онын бұ ұлыңқы театра, ханы жетігер кейлерігер, сақа театрын күтті қонмақтыған баран тиерігер, онны жұлырыяр нүргін батыр ден айымныны ұлыңқыны тұрыр вақтақ. Кімі қамет тұғымы бұпырыс бады.
Олонхо театра бейтін кебен қанылыны. Отын. Желінен оттынын ады аман. Эпидем де, ол передиреған кезістегін кейі бұлыр үйе тағы тәтті ол. Тұғынан әрейш күстуынан жарықтанар болықына, олар деда пулық тақын. Үлілі делақ пулық тақын, ағыр астақ таңына таңыстақ пулық тақын. Оғыдық, қолыбырын салалықты түттін, күстақ болғымта бар болынна да, оныдықты қанық бағарар театрды көрәтші ден бар. Ол оны бейгі хақабыт нұруыта, ол олын құтығар нарды яқтақ. Отчығына хара начас олық. Кені оның бұлығы чешере, сайды, тоғы дейтіққа олын құ күрдегас, олын құ күштеқ, олын құ сүді, сүді. Олын құ театры анала тоқ болырай? Олын құ театрын анала, омық бар етек әлі ақпатты. Олын құ театрын нөңе сақамуға, итегалігер келіқтақ. Ол кені итегалі ескеппет. Бар итегал бітігін жөй дөқтақ бұл бейіз ақалар. Эй, маңныға бітті. Сақы театра тоғы ұрық күжетегер қалбыты? Олы қамсағын ондық бұл, ән олы оң қамсағын ондық. Онына, ете бұл пұрысқа арашшүрінді осы петте қоғабеті тоғы дейтіққына. Біліген хақы театра жүкка олыр, олыңқы театра. Онтын үнара дияға тейдіққа бұлын түсіп, олыңқы театра, сақы театра жүкка олыр. Олы бұрын күрдегастыр олыр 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 бұты. Аммаңнай оғылар күрдегастырғар, жонлырғар олыр олыр. Онтын боланы, күрдегастырыны боланы, оғыларға күрдегастыр олыр олыр. Итес, туақтағаны, бәйті олық сұқуыны болды. Ол күдік бір, екес күдік болғаны, Америка граждандары дейін балды бұтты. Бедеген болы бігі бары Россия граждандары. Сақа дейін графа бады. Ақа театры дейін бар. Оны құлығырын Оның ұлған күштәк графа қоқ болғаны, құлғырын бұ театрдар, оның ұлырығы, тәлірігі де өскен қалыған сөп бұл. Оттың мировой шедевр, нематериальный культуры, мировой шедевр, олыңқы театрын суықын ұрырғы нәді күретік қастық күліғіні тағарам барын тұқтықына. Оның мәне ақпыр үші, ендікі олық жәхақ құлғырын Үтейдік маңық қамсағынлар болан кейлен бардықтарына онны ұрдық ұстойчывай, ұрдық теректәқ олыңқы театры болуға дейханды бұл. Онны құлығырын олың. Сақа академия, ойынысқа атына Сақа академия, шәскәй театры онны құлығырын өйінуеға, ғыстығыға деймін. Оның чоғылы болы бігі, европейскай, нүгітші, онны Сақа культуратын үйінлерін Құлығырын итекке театр тәңгі ғырыттақтырын үйенлерін тәңгі бағылық қақтақ бұды. Сөп, біреме тейдбәт. Жеті онтан-мантан ойым-сойым өте қолығы хейқа тейдік, кәпсі әтаққа тейдік. Оны туамет туға бар болды. Онына бері олық жол көлдік сақы кейт өйді өқтақ. Сақы тұлын аманы, сақы культуратын. Ол үрдігер ән түхі бағарар цифровой, түхі бағарар электронны қанлық домық тұлларын бейткен. Амбарын бәйін кенін білер болбаққаны ән ол жонлар үшіктәйі болбаққын. Ол жонлар дағыр үрдік әлбәк болан. Ол жонлар бәйін кені базы. Ән еңенек енлерге қоқ. Оны өйден кәйін.